Mea rahi te mau mea fifi e fārereihia hōʻē metua vahine. Te haʻaparuparuraʻa, te ʻino, te taʻeroraʻa tā ʻoe tamariʻi, ʻaita e taʻa faʻahou mai iā ʻoe, ʻaita e faʻatura, ʻaita e arataʻiraʻa maitaʻi faʻahou i roto i tōna feruriraʻa. Terā te reo hepohepo teie o te hōʻē metua vahine ʻo tē ora ra i teie fifi o te rāʻau taʻero ʻāisi i roto roa i tōna ʻutuāfare, e i mua i teie piʻiraʻa, ʻua rave te ʻāmuitahiraʻa ārairaʻa i te rāʻau taʻero nō Pōrīnetia i tāna rururaʻa i teie taharaʻa mahana nei i Faʻaʻā, e nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau e fāriʻi mai tātou i tōna mono peretiteni ʻo Charles Renvoyer, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie nei veʻa. I teie atoʻa pō tāpati nei, e hiʻo mai tātou i te mau tuatāpaparaʻa tei ravehia i te mau taiete e hiʻopoʻa ra i te mau tohorā i roto i tō tātou nei ʻōtiʻa moana, e haere roa ai te tuatāpaparaʻa i tō rātou nei huru. E haere atoʻa tātou i Raʻivavae, inaha ʻia tīpae te pahī tuhaʻa pae i teie fenua, e hiʻopoʻahia te mau taoʻa atoʻa i te hōʻē tāʻatiraʻa, te fā maoti rā ʻia ʻore te mau manumanu ʻia ʻaere. E nō tā tātou nei ʻapi tūʻaro, e tāpeʻa mai tātou i te amoraʻa tāpau i Punaruʻu, te tūʻaro māʻohi i Aorai i Tinihau, e faʻahope atu ai i te hōrue tei tupu i Papara. Hoa here mā, nō nā poro e hau te fenua, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, e nō te ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō tāpati nei, ʻaita te ʻaroraʻa a te ʻāmuitahiraʻa ārairaʻa i te rāʻau taʻero i taui i teie taharaʻa mahana nei, ʻua faʻanaho hōʻē rururaʻa nō niʻa i te maʻi faʻatītī i te hōtēra Hilton e vai ra i Faʻaʻā, ʻua ʻitehia te hepohepo rahi o te mau ʻutuāfare i te amoraʻa i tā rātou nei mau tamariʻi, te ʻāpeʻeraʻa atoʻa ia rātou, ʻua ʻāmui atoʻa mai te mau taote manava nō te tāmata i te ʻiriti e tātara i teie fifi, noa atu rā ʻaita teie fifi e, te maraʻa noa atu ra, i te ʻūʻana noa atu ra teie rāʻau i te fenua nei, teie mai te mau haʻapotoraʻa a Davidson Bennett e ʻo Laure Philibert. Tē hepohepo nei te mau metua parau mau, tē hepohepo atoʻa ra te mau pū ārairaʻa e te nūnaʻa, i mua i teie fifi tei ʻūʻana roa i teie mahana. E tiʻa ia e rave ʻāmui te ʻohipa ʻia matara i tā tātou mau tamariʻi, nā roto mai ia i teie fifi faʻatītīraʻa e te rāʻau taʻero. ʻUa haere mai atoʻa hōʻē taote nō Marite, e nāna i teie mahana e hōroʻa i te mau rāveʻa ia tātou, ʻia maitaʻi paʻi teie mau faʻanahoraʻa. ʻIa au te parau a te taote manava Charles Sophie nō te fenua Marite roa mai, e tiʻa ia e tītorotoro maitaʻihia te fifi o te tamariʻi i roto i tōna ʻutuāfare, tōna oraraʻa, hiʻopoʻa i tōna manava. Mai teie tamāhine, 7 matahiti i te raveraʻa ia i te rāʻau taʻero ice. 13 matahiti i haʻamata vau te rāʻau taʻero. Mea maitaʻi rā i te mau mahana, nehenehe paʻi parau e oti paʻi te reʻa mea. E hau vau fare haʻapiʻiraʻa, nā tō māmā e parau e ʻanaʻanatae paʻi ʻōna atoʻa. Hou i te mau pū ārairaʻa, mau tāʻatiraʻa, e te mau metua nō te ʻāpeʻeraʻa ia ia rātou. E ʻere atoʻa rā i te tahi ʻohipa ʻōhie. Nō te mea e faʻahuru ʻoe terā rāʻau taʻero i tō ʻoe huru, tō ʻoe oraraʻa, ʻaita e hora taoferaʻa, hora taʻotoraʻa, hora tāmāʻaraʻa, ʻaita faʻahou terā mau mea. Mau rāveʻa atoʻa e mauhia e ana, te ʻeiā, te haʻavarevare, te aniraʻa, tāparuraʻa, tārauraʻa i te taʻata, te hoʻoraʻa i tōna tino, tōna vārua, e te ʻeiāraʻa i roto i te ʻutuāfare, e i roto i taua mau taime ra, ʻaita e feruriraʻa faʻahou i roto i tō rātou roro, maoti rā, ʻimiraʻa i te rāveʻa e roaʻa mai terā rāʻau taʻero. Parau mau, tē nuʻu marū noa ra te mau tāʻatiraʻa e te ʻāmuitahiraʻa i roto i tā rātou mau tautoʻoraʻa, e riro rā rātou i te ʻāmui atu e te hau fenua nō te rohi pāpūraʻa, nō te faʻaʻore-roa-raʻa ia i te mau rāʻau faʻatītī nei i te tino o tā tātou nei mau tamariʻi, e ʻāmui pāʻatoʻa rātou e teie taote manava Marite ananahi i te vai uta. E tē fāriʻi ra tātou i tā tātou nei manihini ʻo Charles Renvoyer, te mono peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa ārairaʻa i te rāʻau taʻero i Pōrīnetia nei. Charles, ʻia ora na. E, ʻia ora na Manutahi. Tāʻu uiraʻa mātāmua, tē ʻite ra tāua i teie hōhoʻa, te hepohepo rahi o teie mau ʻutuāfare, tei tāpapa roa mai teie rururaʻa tā ʻoutou, mea peʻapeʻa mau teie fifi. Mea rahi, mea rahi riaria. E nehenehe parau mea rahi riaria Manu Tei, nō te mea, te mea nō terā tātou, te nūnaʻa tātou Pōrīnetia tātou, ʻa tiʻa i niʻa. ʻIa faʻaea mau vāhi, ʻia tāpaʻo vāhi te mata. Nō te mea ʻua ʻūʻana roa, te reira rāʻau taʻero parau ia ice, ʻua ʻūʻana roa, e te, ia, mea rahi riaria, mea rahi riaria. E Charles, e aha te taʻa noa atu i te tumu parau, e aha te hiʻoraʻa pūʻohu a teie taote marite ʻo Charles Sophie, i niʻa i te fifi o teie rāʻau taʻero i ō tātou nei? Tē faʻaʻite mai ra ʻōna ia mātou, tē vauvau ra ʻōna ia mātou te mau rāveʻa. ʻIa nehenehe, nā e parau nā, nāfea e ʻimi te rāveʻa, ʻia taʻua parau ʻoe te mau feiā topa tō te reira herepata, tō ʻoe hōhoʻa mai te aha ra te huru, te tō mātereo, mai te aha te huru, mai terā pauroa, te faʻataʻa mai terā, mea faufaʻa mai te, parce que teie moa mai iā ʻoe, ʻaita tōna feruriraʻa vāhi. E, mea tītau ia hoʻi, ʻia ara mau parau, tā ʻoe parau atoʻa. ʻIa pē tutu noa te parau mai terā e ara mai ana, mea huʻa roa e ʻama hoʻi ʻōna, e. Tāpeʻa mau rāveʻa tāna e hōroʻa mai nei i roto ia mātou. Nō te mea, mau rāʻau tāna i faʻataʻa mai nō te hōroʻa, nō te mau taʻata mai terā i topa tō terā herepata, mea moni roa. Mea moni roa. ʻUa ʻite tāua ananahi pō teie taote i hoʻi ai i te fenua Marite. E aha te faʻanahoraʻa i muri mai? Faʻanahoraʻa i muri mai, tei ia mātou ra te ʻāmuitahiraʻa nō te ʻāpeʻeraʻa. Pauroa te mau feiā tā mātou i fārerei iho nei, e. ʻIa na tae ra mai hoʻi ʻōna, ʻua rau mātou i Bora Bora. Bora Bora, ʻua fārerei tō mātou i te mau ʻutuāfare, fārerei mātou nūnaʻa, tae noa atu te mau tāvana tāʻu e haʻamātau mai, haʻamāuruuru maitaʻi ia Bora Bora, tae noa atu tō rātou tāvana, e. Ia Gaston Tonsong tāʻu haʻamāuruuru maitaʻi. Ia mātou hoʻi mai nā Bora Bora, ʻaita mātou hoʻi i te fare. Reva roa mātou haere fārerei mau ʻutuāfare tē tīaʻi mai ra ia mātou pō, ʻua pō mātou te reira pō. Tē ʻite ra tāua ʻaita e hora, ā? ʻAita e hora. E aha te mau rāveʻa e ʻerehia ra e tātou, ʻo tō iho ra te ʻāmuitahiraʻa i teie mahana? Te tāhōʻēraʻa. Te tāhōʻēraʻa. Nō te reira, nā parau nā, te tāhōʻēraʻa nō te ārai teie fifi. E, nō te ārairaʻa teie fifi. Te reira hōʻē mea i taupupū, i fifi ai mātou, e? Tāʻu e ani ra tō tāua nūnaʻa, e tae noa atu mau faʻatere atoʻa, e, tāhōʻē mai, rave ʻāmui te ʻohipa. Parce que, nō te mea, te rāʻau taʻero, tē tuʻu ra ʻōna te feruriraʻa tō tātou mau tamariʻi. Terā. E, ʻo ʻoe iho, tē tuʻu nei ʻoe i tō ʻoe taʻatoʻaraʻa nō te ʻāpeʻe i teie mau ʻutuāfare, mai tāʻu i parau iho nei ʻaita e hora, e ʻere atoʻa i te mea ʻōhie nō ʻoe, nō tō ʻoe oraraʻa ʻutuāfare. E ʻere ānei haʻapae ʻoe i tō ʻoe hoa here? ʻOia ia, tāʻu e haʻamāuruuru nei tōʻu hoa here, e? Nō te mea, tē taʻa ra iāna, e aha te tumu vau tīaʻi mai terā, e aha te tumu vau i te fare. Nō te mea, ʻua tapu ʻo tāʻu parau, te reira rātou, ʻua parau tō ʻoutou hoa. E ʻimi vau te rāveʻa, matara mai ʻōna tō te reira fifi, e tauturu vau. Te uʻi ʻāpī, mau feiā topa tō terā herepata. 17 matahiti teie nei tō ʻaro noa ra te reira rāʻau taʻero, tō haere noa ra nā tō mau aro fārerei, mau feiā topa tō terā herepata. E ʻere te mea ʻōhie nō te ʻutuāfare parau atu ia te reira. I teie mahana e rave rahi ʻutuāfare i te pāpū nei te tapihoʻoraʻa o teie rāʻau taʻero ice, terā te mehameha ra rātou e faʻaʻite i te mau mūtoʻi e rave ʻinohia e rātou, e aha tā ʻoe pāhonoraʻa i te mau ʻutuāfare? Tē parau ra vau ia rātou ē, ʻia taiā vāhi, ʻia riaria vāhi. Nō te mea, faʻaara nei ʻoe, ʻia ʻite nei tō ʻoe mata, ʻia tāpaʻo. ʻA parau, ʻa faʻaʻite. Nō te mea, nā tō terā parau, nā tō terā parauraʻa, nā tō terā faʻaʻiteraʻa, tē faʻaora ra ʻoe. Hōʻē tamariʻi. E, ʻia taiā vāhi, ʻia taiā vāhi. Terā tāʻu hinaʻaro parau tō tāua nūnaʻa, ʻia taiā vāhi, ʻoe, ʻa tiʻa i niʻa. ʻIa tāpaʻo atu mata. Tāʻu uiraʻa hopeʻa haʻapoto noa mai ʻoe, nō te mea tē faʻaruru atoʻa nei ʻoutou i teie mau fāriʻariʻaraʻa, teie feiā tapihoʻo, e ʻere ānei? ʻOia ia, e nehenehe ā tahi ra, e nehenehe ā tahi ra, taime tāʻu niuniu nō te parau ia Roa ē, tē vai ra te taime tāpaʻo mātou ia ʻoe. E mai te peu i te faʻaea tā ʻoe mau mea, mau ʻohipa, e pupuhi mātou ia ʻoe, e faʻaʻore roa mātou tō ʻoe parau, e? Teie nei tē hinaʻaro ra vau parau ia rātou ē, e mataʻu vau te Atua i te reira te taʻata. Terā. Terā parau tiʻa terā. Tāʻu ʻaroraʻa, te tautoʻoraʻa, i tōna e faʻaea. Haere noa atu ānei mua. Charles, māuruuru maitaʻi ia ʻoe i te pāhonoraʻa mai i tā mātou nei tītauraʻa. E tē faʻaitoito nei au ia ʻoe i te ʻāmuitahiraʻa i roto i teie nei tautoʻoraʻa, tā ʻoutou e amo nei i te mau mahana atoʻa. Māuruuru maitaʻi. Terā, e taui roa tā tātou nei tumu parau, ʻua riro te fare, te tere mātaʻitaʻi i te mau tohorā i roto i tō tātou nei mau ʻōtiʻa moana, nō te mau taiete hiʻopoʻa e te mau pū o te piha ʻohipa e pāruru nei i te ʻaru ʻei rāveʻa nō te tuatāpaparaʻa i te huru o te oraraʻa o teie ʻanimara, maoti te tahi mau tītorotororaʻa i ravehia i niʻa i te ʻiri o teie mau tohorā. Teie mai te mau tātararaʻa a Aromateriʻi Tehau i niʻa i te mau hōhoʻa a Julien Anton e ʻo Vaitiare Pereira. E mau taiete hiʻopoʻa tohorā teie, e rohi ʻāmui nei te piha ʻohipa e pāruru nei te ʻaru o te fenua nei, e te tāʻatiraʻa Oceania. Rohi ʻāmui, nō te tuatāpaparaʻa i te huru o te oraraʻa o te mau tohorā. Nāhea, nā roto ia i te raveraʻa i te mau huʻahuʻa ʻiri tohorā, e pāinu nei i roto i te moana, te haruharuraʻa i te mau hīmene o teie mau ʻanimara, ʻaore rā, te pataraʻa i te mau hōhoʻa. Te ʻaero o te tohorā, ʻohipa faufaʻa roa te reira, i reira e ʻitehia ai te mau tāpaʻo tumu o te ʻanimara, tē vai nei te mau tāpaʻo e rave rahi, mau parau ānei, mau patapata, mau pōtaʻa, te tumu atoʻa ia mātou e pata nei te hōhoʻa, e tano atoʻa ia haʻapāpū ai, ʻia hopu mātou i roto i te tai, e rave rahi atoʻa mau tāpaʻo, mau pāhurehure i te ʻaoʻao. E mau tāpaʻo nō te ʻite pāpūraʻa teie mau tohorā, e nō te ʻāpeʻe māiteraʻa i tō rātou mau tere, ʻohu aʻe ia Pōrīnetia, i roto ia Pātitifā, ʻati aʻe i te ao nei, nā roto i te rāveʻa o te natirava, Happy Whale. E mau parau haʻapāpūraʻa tē hōroʻahia atu i roto i te rima o te mau ʻaivānaʻa, ʻia oti te mau tere mātaʻitaʻi, mau haʻapāpūraʻa nō roto mai i nā tuhaʻa e pae o Pōrīnetia nei. E rāveʻa nō mātou ʻia ʻite pāpū ē, te rahiraʻa tohorā e haere mai nei i Pōrīnetia nei, i te mau matahiti atoʻa. ʻIa taʻa atoʻa i te rauraʻa o tō rātou ʻihi tupuna, te reira te mea faufaʻa roa nō te faʻaʻere i teie ʻanimara. E ʻia ʻite atoʻa tō rātou auraʻa, rātou iho. E rāveʻa ʻōhie roa e te fifi ʻore nō te ʻanimara, nō te rave mai i te mau huʻahuʻa ʻiri. Ils se mettent à l'eau avec un petit tube. E hopu rātou e te hōʻē fāriʻi, tuʻuhia te ʻiri i roto, tuʻuhia atu i roto i te tahi atu fāriʻi, ʻo tei ʻī i te rāʻau. Hein, déjà avec les étiquettes. E mau huʻahuʻa o te ʻiri tohorā ʻo tē tuatāpapahia e te tāʻatiraʻa Oceania. Ces analyses-là, elles se font Teie mau tuatāpaparaʻa i ravehia i roto i te tahi mau pū hiʻopoʻaraʻa, nō te mea, tītauhia te tahi mau mātini taʻa ʻē, tuatāpapa teie mau ʻohipa, ʻia oti, faʻahoʻi mai te reira i ʻō nei, tuʻu atu ai i roto i te rima a te hau fenua e te mau tāʻatiraʻa. Et le pays. Rahi noa atu ā te mau tuatāpaparaʻa i niʻa i teie mau tohorā, maitaʻi noa atu ā ia tō tātou ʻite i niʻa i tō rātou oraraʻa, te ahu o te reva, te ravaʻai, e te huru o teie mau tohorā i mua i te mau tere o te mau pahi. E ʻāpeʻe-noa-hia teie mau māʻiʻa e te mau paʻe nō te puʻe tau fānauraʻa, nō reira e pāruru noa iho ā teie mau tohorā ia rātou, rātou iho i roto i te mau roto, e ʻere nō te mea tē vai nei teie mau tere pahi, mai te mea rā tē maraʻa noa atu ra te rahiraʻa tohorā i ō tātou nei, i niʻa i te fāito 50 i niʻa i te 100, haʻapāpūraʻa teie mea maitaʻi roa te ao o te moana i Pōrīnetia nei. ʻUa riro teie mau tere hiʻopoʻa o te mau tohorā ei rāveʻa nō te ʻite atoʻa i te tahi atu mau huru ʻanimara e tere nei i roto i tō tātou mau ʻōtiʻa moana, mai te parau o Rota. E pau roa tātou i teie nei tuhaʻa pae i te fenua nō Raʻivavae, e mai tei mātauhia na te pahi tuhaʻa pae e uta ra i te māʻa e te mōrī, e piti tere i roto i te ʻāvaʻe, tōna auraʻa e mea faufaʻa nō teie huiraʻatira, terā rā ʻia tae mai te pahi, e hiʻopoʻahia te mau tauihaʻa atoʻa e te hōʻē tāʻatiraʻa ʻia ʻore te mau manumanu ʻia ʻaere. Jessica Doucet tō mātou tei tonohia atu, ʻa hiʻo mai. E mahana faufaʻa roa teie, poʻipoʻi roa te pahi tuhaʻa pae i te uāhu nō Raʻirua, te māʻa, te māhu ahi, ʻua ʻōtaʻa noa te mau tauihaʻa i roto i te mau ʻāfata ʻāuri, te taʻatoʻaraʻa o te fenua Raʻivavae tei tāpapa mai i ʻō nei. C'est important pour vous le bateau ici à Raivavae ? Oui, tout à fait. Mea faufaʻa nō ʻoutou te pahi i Raʻivavae nei, ʻa ē nō te māʻa e haʻaponohia mai, e nō tā mātou atoʻa fereti e haʻapono nei i Tahiti. E aha te mau māʻa o tā ʻoutou e haʻapono nei? Ā, te iʻa hoʻi ia, te taro, te mau ʻohipa e faʻaauhia mai nā Tahiti. E ʻia tāpae mai te pahi, e ʻoaʻoaraʻa nō ʻoutou, ʻa ē, mea au atoʻa hoʻi ʻamu te pule. Pas se cacher, hein. I roto pū i teie feiā tei tiʻi mai i tā rātou fereti, te mau mero nō te tāʻatiraʻa pāruru ia Raʻivavae, mai i te mau tīpaeraʻa pahi atoʻa, tē hiʻopoʻa nei rātou i te mau māʻa e nehenehe e faʻatupu i te maʻi i niʻa i te mau rāʻau tanu. Tae noa mai te pahi, tae mau māʻa tupu, ē. ʻIa te kā, nā te hake toa mai, nā Tahiti mai, ē. ʻAita ia. Te ʻākā mea nā te mau fenua mai e, mea haʻakeva noa mai mai te, ʻaita anaʻe e pāpie tā te haʻaʻapu. E haʻahoʻi, haʻahoʻi ia mātou. Nō te aha, e fifi ʻoutou, te parau nō te mau manumanu? E manumanu. Tē vai ra tā ʻoutou ui ka i te mea i Rurutu. E tē vai ra te kā mea, escargot i mea ai, i Rimutaka. E mea kai, mea, tē vai atoʻa kai tupu ai. E teie nei e pākūkū mātou. ʻIa paʻi tae mai nei te henu. Nō te mau rāʻau hāmani fare, e faʻanahoraʻa hoʻi tōna. E te tahi, terā mau rāʻau e tae mai, tā paʻi mau mea e, mau rāʻau patu hake, e tāpeʻa atoʻa mātou, e toru mahana, nī te ua hau nei. E mea, e hiʻopoʻa atoʻa paʻi te haʻaʻapu, e ʻo te ia, ka vete. Nā roto i teie rāveʻa, tē hinaʻaro nei te huiraʻatira nō Raʻivavae e pāruru i tōna āru, ʻaroraʻa faufaʻa roa nō te ʻumeraʻa mai i te rātere i tō rātou fenua. Terā, e mai Raʻivavae, haere roa mai tātou i Tahiti nei, nō te ʻiriti i tā tātou nei ʻapi tūʻaro. E haʻamata mai tātou nā niʻa i te mau tūʻaro tei tupu i te roaraʻa nō teie hopeʻa hepetoma nei, te amoraʻa tāpau i Punaruʻu, te tūʻaro māʻohi i Aorai Tinihau i Pīraʻe, e tae noa atu i te hōrue tei tupu i Papara, tē mai te mau pūʻohuraʻa i te mau hōhoʻa o Désiré Teivao e o Hoanui Atuahiva. Teie te rēni hopeʻa nō te mau māʻona amoraʻa tāpau nō te fenua nei tei ruru i Punaruʻu, fārereiraʻa teie nō te faʻaineine i te tataʻuraʻa haruraʻa ʻāuʻa nō Oteania, ʻo tē tupu i te fenua Aotearoa mai te 17 e tae atu i te 20 nō Novema. Nō teie matahiti, tei niʻa te fāito o te mau ʻaito nō Pōrīnetia, 21 rahiraʻa o rātou ʻo tē tiʻa atu i roto i teie tataʻuraʻa. 20 paʻi māʻona, tei haere i terā tūʻaro ra Oteania, e nā rātou e haʻapaʻo e ʻāruʻe, e manaʻo nei vau e ʻua ineine. ʻĀreʻa i Pīraʻe i Aorai Tinihau, ʻua tāhōʻē te mau metua i te mau tamariʻi i roto i te hōʻē fārereiraʻa tūʻaro māʻohi, te amoraʻa maehoʻa māʻa, te huti taura, te ʻouʻa pūtē, te amoraʻa ʻōfaʻi e te vai atu ra, te fā o te tāʻatiraʻa Vārua Tahi, te hutiraʻa i te feiā ʻāpī i roto i te tūʻaro, ʻia ʻore ʻia topa i roto i te rāʻau taʻero. ʻUa haʻamau vau nō tō te tūʻaro, e nō te parau feiā topa i roto i te rāʻau tā tātou e faʻaroʻo nei i te mau mahana, ā. Nei mea ʻōhie, mea haʻitoito noa ra tātou e pāruru te parau, mea, parau feiā ʻāpī hoʻi ra, ā. I Papara, ʻua tupu te tataʻuraʻa hōrue haruraʻa ʻāuʻa nō Tahiti i Taharuʻu, ʻua tiʻa mai te mau ʻaito atoʻa nō te fenua nei, ʻo Reipoe Chapelier te ʻaito nō te mau tamāhine, ʻāreʻa rā nō te mau tamaroa, ʻua haruhia mai Eliam Chamkoa, e tere atu teie mau māʻona i te fenua Peru, i roto i te haruraʻa ʻāuʻa ISA tei tārenahia, mai te 4 e tae atu i te 14 nō Tītema. E faʻaea nō tātou i roto i te tūʻaro, e reva roa ra tātou i teie nei i te fenua Farāni, e mai tei mātarohia e faʻatupu te ʻāua faʻehau i tāna tūʻaro pāʻiraʻa pōpō, nō teie matahiti e piri i te 130 faʻehau tāne e vahine tei tāpapa i teie tataʻuraʻa, e ʻite mai ʻoutou i te ʻaravihi o tō tātou nei mau tamariʻi Tahiti, ʻo tā Pierre Lamarque e ʻo Wallis Glaise i haere roa atu e hiʻo mai, tumu parau ā teie e faʻaineinehia mai e tō ʻoutou nei tāvini. Raʻeihei, Hana, ʻaore rā ʻo Tema, e mau tamariʻi Tahiti teie nō roto mai te nuʻu fenua i te ʻāua mūtoʻi Farāni. ʻO rātou tei tiʻa mai i roto i teie tataʻuraʻa pāʻiraʻa pōpō, faʻanahohia nō nā nuʻu faʻehau e toru, tō te fenua, tō te moana, e tō te reva. ʻUa haʻapāpū tō tātou mau ʻaito i tō rātou nei ʻaravihi, i teie ra matahiti ʻua haruhia mai te tiʻaraʻa mātāmua e te ʻāua mūtoʻi Farāni. Teʻoteʻoraʻa rahi tōʻu i te ʻamuraʻa i te parau o tōʻu nei pū. Taime mātāmua teie, e ʻua roaʻa mai te fetiʻa ʻauro. ʻIa ʻitehia tō mātou ʻāiʻa tumu, tā mātou ia e teʻoteʻo nei. E ʻere i te hepohepo nei nō te pupu nuʻu moana tei ʻere i te hōʻē tiʻaraʻa. Terā rā tē faʻahaʻamanaʻo ra tōna taʻata faʻaineine i te faufaʻa o te tūʻaro i roto i te ʻāua o te nuʻu faʻehau. E tiʻaraʻa tō te tūʻaro i roto i teie mau pū, tāʻu ia e ʻoaʻoa nei nō teie pū tā mātou, te nuʻu moana. Nō te faʻaitoito faʻahou i tō rātou nei tino, e hoʻi ā teie mau ʻaito i roto i tō rātou nei mau pū raveraʻa ʻohipa. Nō vetahi o rātou e riro ai te tere i te fenua Marite, nō teie haruraʻa ʻāuʻa nō te ao tei tārenahia, nō te matahiti 2027. Terā hope roa teie veʻa nā tātou, faʻaineinehia mai e te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō teie hopeʻa hepetoma nei, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Mika Delâtre, ananahi pō i te roaraʻa nō teie hepetoma ʻāpī, nā Juliano Tautu e haʻapaʻo mai tā tātou nei veʻa, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.